Korkanthi constituency keparlo Rui-ik PLP School ahem keprit thang ajok charli aklim osomar atum arni arve pen kachechak nang. Nijang Karbi Anglong Chinthong ahavar Mokindur Phar-etso pathu aklam along CYDC atum pen ta Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalondun. Hini angdeng Karbi Anglong Environment Development Society amahang kethek arni katalon. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Korkanthi constituency keparlo Rui-ik PLP School ahem ave kerui thu kaselam asai pini arni anta keklemkledet ajok charli aklim osomar atum school ahem along arni arve pen kachechak nang abirta non jong pherangke pen birta nangpale. Korkanthi constituency keparlo Kurna Singnar arong along kedo Rui-ik PLP School ahem charli a-osomar atum kedo athai avepin. Arve arni pensi ningkan ningkan ta kepadam nang. Pinpur me kedamtang ningkan thomkep sose pen kekim a-school ahem ave kerui thu kaselam avepin lang. Aphi Congress kachari asorkar pen ta bangso a-school aphan thangnat kamathapon ave. Lapen non kedobom asorkar pen seta non amat ke kahumri dam avelang. Lasi prapjin pen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum matha pen mesen school ahem kepiji aphan tovar cholangdinglo pusi SGB Longsing Terang pen kachiningri pado. Veto non mat theklonglo. Laso school ke nelitum, laso school kedo ke Korkanthi constituency arlo si do. Dokmoka pen kahelo 4 kilometer verlo. Nelitum a EM amen, MDC non ke EM ko Raju Tisso. Labangso a constituency alongsi laso school ta do-iklo, lasi laso school establish ke 1989 pen, 1989 pen 1984 building ke ne block pen building nangpilo halaso ahut, ne Congress asorkar ahut. Na under block si purilo lake. Samelangso, Samelangso block. Samelangso block pen laso building hem nangpilo. Halaso ahut ke next yang ke ASDC haiphitlo. La political alam ta lerok hoyo di. ASDC haiphitlo, ASDC nanghai pen la ke laso school ta mesen mar thang a development avedetlo. Lapusi thanbom thanbomlo non next ne kon aningkan pen aphi na 2013 along penlo laso school nangkeheno cheng. Tam alangli lapu kene nelitum kadokave ta regional party si dobom alangli ajat kene council along ajat alongri amat aphi lapu kalilo komarli pu amat chitevardunlo Congress along pen alangli chairman kelong ahut alangliphan chairman, council chairman pilo. Laso council chairman kipi ahutsi alangli visit vanglo EM CM ra kene HAD minister aphan ta vanlo alangli si ladak si nelitum meeting bilo ajatlo lasi laso school aphan nangpipo pu anke council along pen ta laso list klanglo. Halaso in charge ke Elis Timungpi. Oh, Elis Ingtipi, sorry. Elis Ingtipi di, laso education in charge la alangli pen list paklanglo, anke laso list keklang ke 2015 16 along pen neli ta heloving ma la neli ning avedetlo, amat ke laso political ahawa BJP nanghai amat nangke laso list abang ta kadokave halaso ahut ta kene kosonlo Tuliram Ronghang si CM amat la aset pen amat BJP lundunro amat halaso list an ke cancel lap. Amat pini anta laso school ke lapusi dokoklo, student ke halaso ahut ke 100 above an laso enrollment do. Seta pini ke laso school ahem kave ajoine amat enrollment abang non abang kom nangkomheklo. Rong isi asomar ta upai avesi avedet atum sitame kene private school si chotoidun nangkoklo. Thanbang ke ante, thanbang ke Jacinta Phangchopi lo, alangli headmistress lo, alangli ta kevangve achiklo chiklo lo, alangli koson government pen sona system done ave nelitum ke chininedetlo, alangli anut kaprek kosonlo, private teacher chibikok lason jalo. School aphan ke memorandum pipelang, nelitum sitame lason nelitum kadokave ta non ke BJP asorkar alongsi dolo amatsi nelitum political aron ateng pen damlo, nelitum mondol aphan ta report pilo. Ive la-an ta kalilang ladak nelitum hala PMGY ahem kangpu ahut chairman ta dolo lapen la EM ta dolo, laso ahut ta langdam nang pu ta neli han nelitum nanghanglo, laso ahut non chetong prong ko ha langdam nang pulo ta alanglitum nangdunde chokpo pu amat nanglangledetlo, chinilo pu amat nanglangde ma ke non pu ta laso development thangta avedetlo nelitum rong la Rui Pi English School la along abang. Boundary ta ave, boundary wall ta ke kenangsotlo. Anke field osomar pathu thai ave, osomar kepathu aphan ta dak field ta nangpaklampi asonte pusi council non kedobom council ruling sorkar aphan nelitum ke kadokave arat ta tovarsi cholang prong chonghong dingdang lapu-ansi dokoklo. GDPU pen adunthu apurun bangkep atum aphan mek keso pen operation longji pura Greater Dongkamukam Press Union atum ERC Hospital Nagaon an Thangthang niphai 13 arni pale tanglo pusi GDPU ameiphu Livingstone Bey pen pachini. Kedamtang Arkoi niphai 28 arni Dongkamukam rongsopi along GDPU atum akejoi pen mek keso atum aphan kelang padoponsi kadokave bang 350 sose arat atum aphan mek keso langponlo. Labangso angbong pen bang 60 sose arat atum aphan kerakji aphansi doctors atum pen pachiniponlo. Laso ateng pen Thangthang niphai 3 arni adunthu apurun bangkep atum aphan amek kerak damji aphan puthot ERC Hospital Nagaon an GDPU pen patirpiponsi pontanglo. ERC Hospital along dim kadure ajoksi iphong bangkep atum aphan ansi pon unchotji lapen adunthu apurun mek kerakji atum amen keklangdunde atum an sitame ning chepabi nangne atheke operation keklem nangji kenangsot an atum aphan ta operation asai keklem pon thaiji aphansi GDPU atum chesik dinglo puta GDPU ameiphu Livingstone Bey pen pachiniponthu. GDPU atum labangso asai keklem ponbom ke rat asai binong lapen nelitum keklem ning arongset. Lapen lahai asai kepechun longlok ke GDPU along kedo an aklem bangphu atum chingrumpetsi ning isivet kedo ajoklo lapen kevangjilang arni sitame GDPU pen kenangsotsot arat asai keklem ponbomji aphansi chesik dinglo pusi GDPU dunmeiphu Gurmukh Singh lapen chunbang British Ronghang atum pen pachini. Chinthong Youth Development Committee atum pen padirpiponsi kedamtang Thangthang niphai 1 arni Karbi Sengkan Kimi Chinthong ahavar Mokindur Phar-etso pathu aklam along alil alon pen katalondun abirta nonjong pherangke pen birta nangpale. Adap porphai 8 malom pen CYDC asong non kevangjilang arni an sitame klem me dam meji aphan pura volo ijon pen song aphan vur kamatha asai kedeng pado. Lapen adunthu porphai 10 apor malom pen osomar atum aphan ason ason kapathu pangchengponsi arni tili 1 apor malom an pajutsi puthot porphai 2 apor malom pen rat ameipi mate chethan chepare amei ta kedeng pado. Labangso amei along CYDC ameiphu Kamsing Rongphar pen kachepahemphupon amei along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Sar Im Bey, Chinthong LAMPS Secretary Darsing Hanse, KHYC ameiphu Rajendra Tisso, rat asai klembang Hemari Tisso, Irrigation asai kamsaiphu Hemari Tisso, rong asar SGB lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi rat atum pen lam chethan chepare amei mesen pen padopon. Lapen ajo lunkan amalin Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar pen ingpuponsi lunkan amalin ta padopon. Kachopha alunsepo Karbi Anglong along nongnam kachethang klong alunsepo Jiten Terang lapen alangli jirpo Dhorom Teron atum chetongdun. 2020 aningkan apharman Thangthang niphai 3 arni hini angdeng Karbi Anglong Environment Development Society NGO amahang kethek arni Tarabasa along katalon abirta KAT News ahem along birta nangpale. Karbi Anglong Environment Development Society amahang kethek atalon arni Central Committee ameiphu Bikash Rongpi pensi ingsamjin pen mei chariponlo. Mei along Central Committee, Branch Committee along klembangphu bangphi lapen kethe keding atum chetongdun. Labangso amei along Treasurer Busing Tokbi ahin pen kosonsi kepephrangdun thekji lapen labangso a-NGO along kacherap kachetodunji aphan kachiningri pado lapen meiphu Bikash Rongpi ahin pen non nangkeleji Environment Day aphrang lakh 5 athengpi aklim eponji pusi mei along kachetong arat aphan pachini. Uttom Rongphar ahin pen pirthe adang along environment jongsi meme pulote plang abang ta plang nakji lapen kethek abang ta thek nakji pusi lamthe kejai pado. Tezpur Majgaon pathu aklam along ta Tezpur KSA atum pen patirpiponsi Karbi Sengkan Kimi katalondun abirta nonjong KAT News ahem along birta nangpale. Adap porphai 9 apor pen Karbi Sengkan Kimi katalon ajaimek along annual sport meet ta pado lapen Tezpur KSA pen 2020 aningkan a-calendar ta ingpupon. Labangso amei along alhi sarpo aman pen Tezpur KSA bidisar Sarlongbi Ronghang ta chetongdunsi ardi pidun pusi Tezpur KSA amei apu Hubert Hanse lapen kongchunbang Dhon Teron atum pen pachini. Labangso katalon ajaimek along bang 150 sose armu chetongdunsi Karbi Sengkan Kimi katalon ajaimek mesen pen pachunpon. Paklongkam Rupjili aklam along ta Thangthang niphai 1 arni Karbi ningkan kimi alil alon pen katalondun abirta KAT News ahem along nonjong birta nangpale. Paklongkam Rupjili aklam along ta aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta mesen pen talondun. Jaimek ateng pen adap porphai 8 apor pen lama kangthur, laso aphi prekjam anim kirim atum pen chikimo amilur ta kekai padoponthu. Laso aphi hambi kapathu, thai ke-ap, hamri kachevung, khangra pen kekat pen chenglok prekjam kapathu kachepate pado. Arni tili 2 apor pen rat ameipi ta padoponthu. Rajen Kro pen kachepahemphupon amei along alhi sarpo aman pen MLA Joyram Engleng, kachepha alhi aman pen JACAS Chairman Khorsing Teron, Dokmoka PWD Division pen Robinson Kro, KFA pen Tinku Ingti atum pen chenglok prekjam kachephapon alhi atum apor ateng pen chetongdun. Kachetongdun alhi atum pen Karbi Anglong kachingthur nangji alamthe jai tekang. Non malomso apor aphan birta amoing tonpik senang. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Sangti Hidi Sport Club atum pen patirpi ponsi Balipathar Higher Secondary School pathu aklam along ta Karlitang Borsing Ingti chikimo amen pen kedamtang Arkoi niphai 24 arni pen kapathu pangchengsi Thangthang niphai 3 arni an angdung kiti kapathu pon abirta Bokajan rongsopi pen pherangke Hundor Kro birta nangpale. Sangti Hidi Sport Club ameiphu Berang Terang pen kachari pon amei along chunbang Anir Tokbi pensi alhi kapachini apor enlo. Alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti chetongdun. Lapen manpeng alhi aman pen VDC Chairman Riso Singnar, rat sai klembang Binod Timung, Bokajan LAMPS Secretary Samson Timung pen chenglok non hejong APSC asatlang ki-undun Sami Hunmili Terangpi pen chetongdun. Angdung kiti kapathu along Hanjanglangso FC pen Delai FC atum angbongsi pathu ponlo. Kapathu kecheng pen Hanjanglangso FC atum kachiting group ajok kechengsi kapathu angkung along ball pumni an thaplo. Apithu angkung kapathu ahut Delai FC atum ta chiting group si ball pumni an chevoi thulo. Apor kechok ahut anke Hanjanglangso FC ball pumni lapen Delai FC atum ta ball pumni pen chedai koilo. Aphi tie breaker bang phopho pachitur ahut ball ipum pen Hanjanglangso FC atumsi kehai anong-e chepalonglo. Kehai anong EM Jagat Sing Engti abong Joy Babu Engti arideng pensi pajirlo lapen runners up anong-e abarim BSA ameiphu Kison Bey arideng pensi pajir ponlo. Best player Delai FC pen Budheswar Kro jersey number 10 si chepalonglo. High score anong-e Hanjanglangso FC pen Sarjeng Rongphar si chepalongdunlo. Lapen best goalkeeper anong-e Roland Kro aphansi pajir pon. Kapathu kecheng pen kejut anta referee Maheswar Tokbi pensi mesen pen kapathu ingsaidun. Diphu Chephong Sajir Children Park along Karbi ningkan kimi amen pen kopai kechelang mate lottery kapathu kepedo abirta nonjong pherangke pen birta nangpale. Thangthang niphai 1 arni arni kangsam porphai 3 apor pen Chephong Sajir Children Park along Karbi ningkan kimi amen pen lottery kapathu padopon. Kopai keme kechelang mate lottery kapathu along kechengsi anong-e kelong lake Rongmonjir asor Kahin Ingtipi, lottery number 295, Adunthu anong-e lake Lurulangso asor Hakim Rongpi, lottery number 014, lapen kethom anong-e kelong abangphu lake aso Pratap Teron, lottery number lake 003 atum henlo. Alanglitum bang kethomsi labangso lottery kepathu along pen ser alek chepalongdun. Lapen bangkep atum consolation prize chepalongdun. Kachelang mate lottery kakhela abangke nelitum Chephong Sajir Thanrongker do, lasi nelitum Thanrongker adim abangke ingthirjir nai pu nelitum mathaponsi laso lottery pathupon-iklo. Athe aphrang phrang akesar atum ke Rongker rong-op adim sitame pangthirthedet titi. Lasi non abangke bang belek belek adim kachelardun asonsi nelitum arong sitame la Chorkli Chophijoi ahin abangke ingthirjir nai pusi nelitum mathapon. Lasi bang belek belek adhorom atum ningke mondir damji, mosjid damji tangho pulote, ingthirjir lason titi, lasi nelitum sitame la doan abang mane ingthirjir nai pusi nelitum mathaponlo. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.